अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजादुना पांथोय मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमसरी ngasisu mahausagu mayamgidamagta nungairaba wari masa ama puduna lakjare wari asigi mamingna aigi aroiba wahi wari asibu ibirakbana chengmaitei hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi namidangi matamni khulgi mipum khudingmak chak saba tokna duna magi phamungda changduna pothanaba matamni adubu manitol amadi maburoiba kobaga machanupi atombi ningolga moi ahomdi chak loiraba susadana machanapa angautonbu yumda halakpa ngaiduna mangolda phamli somdana masanapa angautondi mamanaba amusanagi yumda tangangbi kaubi angautonbu yamna nuksijabi pamjabi masak matausu yamna phajabi napi ama chenduna leiri kobana karigi noi khoi angautona hojik phabu yumda halaktriba sibo माबु सुमाइनगा थेंगना युमदा हंजिलकपग यावब्रने मनीतोने इपा पाखना इहाउदी मोय मपा इसा नुपादी थबक फनालुबा चलबसु युमददी ngana ngana तुम हंजिलकपने अदुगा करिगिनो माना ngasi असुक थेंगलबा सि फावबदा इहुमदा हंजिलक्ट्रिबा सिबो आइबु खुल फावब थोकलगा येंगलुबना फदौरिब्रने आइसु लाके मोय मपा आइसु लाकनी इमा आइ थंता युमदा लेहौबकी Tanjadu da angauton ga yamna lunatina zaba amusanado maya hi higatuna thongalomdagi sanglei mama nasanu parane thonganda sanglei basibo ha kadai aidi udine moy mapa mama angda amuba malaisi udrane mama nangbo ima butni sidi amusanana butna de aini leikai sigi khwaidigi masak phajaba amusanani ai bu butni kaina naya thude kani angang na da amusana nangoire aidi kuchuga mubaga mamga mambaga tuminna muraga chaklakpaduda but malurine aduga masak phajabaduni kaina onthokna nungsiyoidorida I karaktana ne paw nungaiba matamgi laise tamlamdana yumdam khankhini ko kari paw nungaiba ne amusana nangna tamgi laibo nate nang marup angau tondubu Maruka Paula Brumi, ha I don't know, I am Ganini. I quay an out on who's a powum the electricity. I quay an out on boo, Marup Yaubrania. I wanted to know what the Maruki Wagapandida. The Mina Yaubagidi Kangdeko Yaramahe, guide Marup no. Da Amusanana, behind Hazili Ramni. Eh, I bukaida Maruki Wapan Kigene. I de Paunungai Bom Habakatone. Adudi. Hai rodana paung ngai bado amusana oh noigi na sanupa nupi koy yadabdo ngasi nupi zile hai to boni domsa adosu aina sinbi ban nupi ni domsa aina sinbi ramdadi na sanupa se matu thibasu khang loridam ni he ko bado ingangak na ha ai khoi angok tonbu nupi sile haiba adusu nangna sinbiba nupi ado nati nangi pawsibu senglabrane ha amusana senglamdrabadine nangi kusu amubado ngawraga nayumda hani khangko nang as adudi ai mangjare ni khura ai gi pawsidi asengbani ne aranba pawgo oiramlabadi ai ngasi kusu ngawjaradabani ko nangi pawsina asumba oirabadine idom sana nangi apamba henjang ama hayeng hekta pizagani ado napidu bukai daino kayumno kari lamdaino masakna kamdawi wangbra nembra kusumubra ngawbra aduga masakti thibra phajabra idomsa gi sharingdo amukta lepiyo ai taba ngamtri ado idomsa atai di khangde masakti yam phajabane mamingna tangangbi kobane hana nupa sarambi nupini kuidri nupi olakpa nupi he olakpagane aina angoktongi sinbidana ngasi selibase ado idomsa atai di hayeng namong nupi de hekta hango adudi aisalagi domsa aduga wa amana ngasi gise angoktona nupi sembanate tangangbina angokto senbani ko
अदुसु अखोइदा अहिना सिल्लगा वा असि हाइरमलगा अमुसना चेनबोय चटपोय तौदना मयुमदा अमु हनखि अदुगा अमुसनागी पाउ अदुना कोबगा मनितोनगदी ममंग नुपि फंगलनी हाइना यामना हराउजरमी अदुबु लाकदौरिबी ममंग नुपि तंगांगबी असिदी अराइबी नुपि अमदी ओइरमदे मसंग मतौ फना फजरसु हाना ममा मपाना हाइना सिंगनादुना अदुबु नुपा अमदा लुहोंगलुरबा मतुंग तंगांगबीना नुपा अदुबु नुंगसिरगा लुहोंगबा नतबनिना अमुक खाइनरगा युमदा लैसाबी सारगा लैबी अनम कनबी माना ngamlikhai haraujbi nupi ama oirami adubu nupi sina angauton budi yamna pamjaba nuksijabana magi haukraba wari singdu angauton dasu amusana dasu khanghandana losilami asumna lohong basu nupi mayumgi apambagi matung inna yam thuna khawyai tawduna angautonga tangangbiga lohonglami lohonglaba matung tangangbibu manitol amadi kobana yam luna masada masagumna tawbirami aduna Ningona kambal sauduna mamaga mapagada hehek saurami adubu ningol nasu manamatangang bibu yamna nuksizarami aduna matam pumbada ningol na manamagi mating su yamna pangbirami aduga angauto nasu tangang bigi yamna nuksizaba mataududa angauto na tangang bibu yamna nuksibirami luri badi tangang bina angauton se magi khakta oiningba kambal sauba henman bana tangang bina angauton gi mama mapa Machanupidu Pauba, Karigumba Kanda, Soundingba, Nushidaba Torami. Asumna sum Hokibana, Chahi Amagi Matung, Angotol Amaditangang Bigi, Angang Unaba Matamda, Marabak Tiduna, Angang Nupamasa Ama, Sina Puglami. Madugi Matung Tangangbi, Angang Amukana Yawasungam Kidi. Masina Maram Oiraga Tangangbi, Matwai Nungaitaba, Pian Dabakaya Dugi Marakta, Angoton se, Nupi Amatira Kadra Haina, Yamna Pakatba. Kanjin behenjin baduna tangangbi makok birasu hek lerami aduga chayol kharagi matung dagidi tangangbi su hanaga manadaba yamna phattabi mau amasu oiraktuna angautona thabak hek sakhibaga tangangbi na yumda isau langba khanaba hauba kaya ama tawrami sidagi hentoktana ningon busu thina tawba minaigumna thabak sijinnaba yadragana phubiba kaya ama tawbirami nong masu tangangbi na ningonda khanaba hauduna Yam Tazadana, Kupakna Taduna, Masam Poiduna Purami. Tangangbina Ningol Pubaduda, in call the Tabak Suramba Kobaga, Maniton Gadu, in call the Giyam the Karaktuna. Hai, Kaidon again Henoi Boa Nasishu, Isana Pid the Sword in a mono Pubiramani. Masigi Moshi, Mamma. Nang Yam the Kakanuko. Ma, Kaladi Henmalabani. Hey, Masi, Makok Sak Labrasu Kangdine. Nang Namarolama. Hai, karinon he, mo yani sibo. Hai, ningol. Mamaga mapagada, imong dasang lagpadadi, ningol mamaygado, tangang bina khotpi bagi, ihing na hingsana kapto na layrami. Aduga tangang bina, magi kada charawando na layrami, nokto na layrami. Noy anibo, napaga iga nang asay dagi kawri ba si tada bro. Aduga karigino ningol nang nakablibado na. Kay daw rea, isagi may sidiya. Ihing na hingsa kay loy na kwali ni sidiya. Kaday. Isagi may sidi, loy na. Hay mama, nasaan na pigimit ani daw. Mauna kothok laga, sa thokrabra, ang tiyong na hey. Mit kay sutaw di hey, mo'y mapa na marol ama. Imagi bema, nang buat kapto na layrage hay bro, nati, nang buwan na madagkari hay rage ba. Tangang bimaya da chak umduna, chak sabagi kol amang ba dumaga. Magi kada ithoglaglaga. Ima, baba, masigi angang se, yam bharoy dawri. Aina sarpo namita dinya. Makok se pop lang thugay ba soidrabani. Mayum pangkrosu paningde. Ngahak lerga tachaw na kesinarani. Nate, ay ginapasi noy kebam lahay banida. Inamada, ay nakari akay ba wahay krage. Inamada ingo da sugam na tina tawbirize. Aduga tasaw se, ay gikanano. Ay simi doblo. Yeng mo ni masilse. Ay ngonda kumagta nagatawin he. Nang namay do call amang was na cancel ora ha. Ngay ko. Ipawa hege. Ipagi bema. Nang nanamada kari hairi. Ipale kigan. Nang nanamada kari hairi. Papa. Ay namada kari mata haidiye. Aduga mana ngonda sauri ba chahiri ba. Ngang liba sing sisu.
ai karigino khangdiye baba nangna kari mata haidраga nanamana asukthina sawgadrane hayo nangna namada kari hairui khumudana nachinda narando leirabanina khumba kiri oiramnine ipagi bema napa ine saruklabadine khufu lafu ju chade haba noi khanglamgani aduna sengna khum nang nanamana sawgadaba kari wa hairui isana kari su haidrabadi ngasidi mau oigera lai oigera ipagi ti khangange hai hera sono subinang aina aigi isana lawbu nupini na sumluna tawbasida nang noma gi sum kaino masum tawsilai moi mapa amuda tumina lai khoba baba ima aina mana saugadaba wa kari iso hairuba laite ina mana charawange jak thiro na hairapaduda aidi ina mada isa singde chapo yan pai ba yara roidang haijaruba khaktane aduda ina mana aionda mi usite natan tandana ta tawri bani haina ina mada khangsau saugatuna chensilaglaga aigi maide khuzina khotuna samphoidara phurakpane maduda isu namanduna ina mada soidana khare ilure adugi ina mana mamonda ile haiduna aigi maide khuzina amuka khotuna phurakpane baba sidanate ina mage thawai yaudraba angang poklakibado aikoine ina mada thina tawba minai dawna thabak pangsuda suhan bagini hairibane aduda nate makok mamai samna daba wasu yamna hai kuri haiba hemo angang sina hairiba wase sumra nate nang boy khoina karida thabak suhange ha nama ga isa nupi asigana mau han ba yade haidana thabak mana amata suhandaba natro aduga nang ngang liba wangang sangang aduna karina ha nang hauji aina amok ngai khoda moi mapa nangbo khangsawaite sagolakhino nate nang bunana mada karigi illuribano haibane nasa nungaitrabasu chakto imada thibiyo na haiba yadraba nanamase marabak yamna thijarabani nanama mathwai nungai hendaba yaba natene imagi be manangbo mama nang mau yamna kakhakano mathi bong chaning labasuma thiraga saba yadabro ha mana igi imung sida kusira si sum tawla yabro nate sumaina bu angang sigi mama sida ihing na hing sakai khona bra haiwani aduga mabuk phatabagi machana marabak thidana thawa yaudana pokcharakpadubo ai khoina ni kaina hekta haiba yabra ha yabra ba aduga mathwai nungai tribasi ma khaktara ai khoidi natabro imita isu amuk khana phanglarai khalubada ai su tumin kapli bani ne mama baba ai na pu phatabagi isa sina polapani kaidi hairakano aduga na sana pina ngasai engonda tawba ma ong tawda uram labadi baba su na sana pigi misang kaisu changningoi ai oibagi su ma phari bani kana gumba mau ko iram labadi ningol se ngasai na siram ladamni ngasida nate mana engonda mi isdribase hana suni ai na sum tumin leibasida ma sum henjele aduga hojikti yararoi tangang bi agi iti khangala dabani aduna nang nayom thona panjakho nang na soidana nanama sida ka henba wa hairam ganiba adunani nanama na suk yamna sauri basi moi mapa su amuk to saubi rakhinu yomlon kairon na bana takhraga ne amuk nok na khini namong nu bigi maram daga phatta buwa ka sandok pikhini tangang biya nang su potha zauro ko aduga ibema nang su lao ima ne namai de hidak amuk ta taibige is sidi thuna oisin ba ngamdori bra onthok thina su kholeda ningol mama da warauna yare ima hidak amata taibirano ima so misang mikhai amna naiba ima oirabani adubani ima aina hing siban haba thoklabadine ima nang yamna ningam haurai ko ai ina mada landa bani ko ima ihe sauraga amuk satkrin he hai ngai khone masidi hai ima amuk saurakani ko nang adugani mau nang su potha zaruro moi mapa sing khol da sangbikro suktok paithok ta dam leiranu nasa nu pana khangkhraga mathwai hanadagi nungai dana leiringai du dane hen amuk nungai khiroi sakta singsiga aingonda nusi bi basaba
tat patkasu tauba sari hayang hangsita ngaire macha nupa se nupi ama thialaga ai si yumsidagi kawraga talakadaba adubu tangang bi aina ai gi ipuroi badi kanamatagi oheloi aina hu bizaraga loina hatokani tangang bi suktok laga magi kada amuk sangki kari haino mama mauna hauji hairam li boda ha kari hari banoba kari hairam lage kaisu hairam diye charo moi mapasu hauji phawa suktok paithok laga leiranu thanba ma yaw he moi mapase ahali oi kai wakal onthokna ta khidre ko banga sidi masana piningol na soktuna warauna kaptuna magi ka da sangkhibadu uraga mamung nupi tangang bibu hatningba ama yauna saurami adubu masana pa angauton gi khalaga mani to na thembaduga na ko ba phana sauning labasu tumina lekhirami namit kharani amu haukhre adubu tangang bigi phattabadi nongma nongma gi hengalaklami aduga mani to na mamung nupi bu yamna nungsi jabana tangang bina tawba khuding makta mani to na kankhatuna yarami aduna ko bana mani to da sauduna moi ani hek su khatnarami aduga yongge khatna chainaba sing asidi ko baga mani ton gana masana pa angau ton dadi khanghalamde tangang bina su angau ton gi mamangda nongmata phatabu lamde aduna matam pumbada angau ton harau harauna thabak satkhiba harau harauna thabak halakpasi adum tawjarami aduba nongmadi angau ton su tangang bigi hanagi aronba wari singdo tapna tapna pau phanglami aduga yumda tangang bina tawriba phattaba singdusu khulle kai gi mi singna wari hek sanarakpa ngangnarakpaduna angauton su wakhal khanba hawraklami aduna nongmadi angautona asengba asumbasi khanglage haina tangang bigi khunda satuna magi maramda khangtoklaba matung yumda amu halaktuna thabak chapa sasinaraga chatabida tumina yumda ka amada tumina lotuna legai mi singna hainariba adu chumbra haina yenglami tangang bidi angauton thabak sat khraboi ningduna magi hainabido ngasisu yumda amuk tawrami o yum sida leijaningdre mawa naiba khangda bisiga sinnam nambi hal ani siga senaraga leimina doi sarukpadine yum se mai thado amaga itei inaudang tonga na yum phajaba ama saraga ingna chikna nungaina pena nungsina zaraga leininge adu oirabadi yengningdaba sakta singse yengdrusi yare karai de laikre suning dabi mawana bi khangdabi nupa na pambi dabi nupido he ningol na hauju phawba aina sabagi lukhak yaw kon singse phengji bro aduna din na wana bi du khangloi ne ta bro ina kawri se kaya da nam kaliba no ne he adu dani ne aina thina he phuri bado he ra magi phika segai daga kon ga je thang ni yan thake ko tangang bina maram suklei leidana isau langba kosi kotana gobaga mani tongada khanaba hauba aduga tumina phi saduna leijaba ningolda khanaba hauduna sariba phidu munduna segai ge tawbaduna koba asawbana mai haurami ningol sunga sidi khangba ngamdraduna manamada yamna sauduna machil khumduna khanarami mapa masagi asawbadu ubada mani tondi pakhat khraduna yumlon kairon na basingi mamangda ikai haiduna kobaga ningol gado themjinna ba khotnarami aduba tangang bidi mana ngamdaba yade mana apamba tawgadabani haina ningon datanatana mapa kobadasu jongsin makhutlo masawa tawduna khatnarami tangang bi aina leba mafamdade aina loina ngamdaba yade ikubok oigera innempok oigera aigi makhada noi loina leigadabani noi amada aina nawa logde he atai lairi masigi mawana ba phangdabi na pise napa na kan bangam renge namai na mito khotat lagane ihing na hing san ge nang ni yumsida nama nabi he puraga la idu karigino ha ai isa yaudre na ai gi pure basi nupi ko henge na silira ha hai angang sida hingsa bi sakai songsin khan hai masi kai na tawri sibo ai di kap ningi he moi mapa na san napi do amuk ta kalun he ha na gi mama gi da phom do kok tri bani ne as ai mau si sing thoke moi mapa na san napi da sing tholaga mapam da amuk ta puthok kho hoi ma mau na kau thore moi mapa ai sire yo ima yo ima nangi nuksiba sabana ta to
ai loina khangba he aduna ima nangsu aina na samda phoiraga haidat kadori bani angok tonda tumina sum leirambadagi sauba henman khibana yongi ka amadagi senthoraglaga hoi mai haidabida dangang bida khupangna thaduna pangphuda phurami angau tona phuna aina nangu kaya da nuksijaba kaya da thajaba aduga nangdi yamna phatabi nupi ma oiram lago aduga ngasidi nangi nami surabane nang do hot ke nang yamna phatabi nupi ni nang isha su nang chahidaba tahuidaba kaya ma chaba tawgadagi thawa yaudana sina polakhibane nang dangang bina ayo mai sire ayo he huran ba nang di thabak sane na chakraga na sai dagi kasilai mo saraga imong sida lot laga leiram li boire ayo na ye bane adu di nang su ai ba mirai daga na piya mamu thining dana nama na bagi misang chali boire ko pai adu di nang su aina khalak patari dana ai mina laksa ba yaban na pinate aduga ai oi ba phamdrabadi mi su heloi hera mawa ma pure ba ingondaga khut khanba hero nang da hotlaga nang ngam laga hatlo ai nang ngam laga ai nang hatkane masi ayo ma ai sire ayo ma adudi sirasu ai kakta siroye nang su ai na puraga seminaga ni moi mapa nasano pa se amok ta khamulawo as namau nu pi si batare mi angok ton mau si batare mi nang bo kari kham dei no khamoi phoge phuja sano khare hen malima natraga khoi gi mausi makok chak la bazala mama tanja aduda amusana su angok ton thabak lak tabaduda kari dawa yaurabano haina hangbala ami maduda angok tona tangang biga phuna ba ubaduda amusana saplep laga koin doijina aidi moi imong manung puna how baga sarga nokmi naira khaluraga moi di phunari boire as ai bu halasirane aidi angok ton thabak laktabaduda kaido bu yaurabano masaga ngamjirana hangbalaga madi matuga phunage na thawengi thabak lakti boidana as talleda moigi matausi uraga nupi ga thidoba ado aibu khamtoksi hairane halageda aingonda mosilaga nang semi banu pina tran hairadi ningona lauri damusana amta lawo ina maga tasau ga se amta kham tok piru lawo ai khoina kham bangam dra haba amusana lawne nang nei sa gi semi banu pi sei amukta kham to amune hayang shi bana ba tholaga ai khoi wa hok ni ne as ai na tan ba wa hai du ni ne ai shu halage tawga nang haude hoi khura tandi talle migi matai manau khana ba khamba se yam lu bani ba yengune tangang bisidi angau to na jongsin na kinna ga thili ba se tangang bise masak phajabagi wani go mai lamsa sidi pura hingsa bi lamsa ni angau to lasibu tangang bigi matau sida makhut ka hanba tal mali ni angau to karino noi ani tawidubo angang mazaga chapeng manemi nate noi ani bu yumlon kairon na bagi mamang da ikai dra habani da se kana bodom tale pose itema su yare kaido boge mina uraga phajaba nate haba amu sanana khana ba khamtok paduda soidana tangang bigi makhong khongsa da khitang soklami maduda tangang bina amu sanada onsinduna khupang haijindana tharaklami ayo ish tangang bi adudi kitang phajamande he as yaga ti evrane ibo nang go mamina engoda sokpa yabra ha nang khatna ba khamtok pa laira natraga khudong sa ba loba changai ra ha amusana na makok paiduna ima tangang bi nangi wata de kitang phaja phate he aidi noi eni gi khatna ba da kanana te na icham cham na khamtok chabani maduda nangi khong da soidena kitang thingki ba khaktani aduga nangna engonda haibiri bo wasidi khare henmandrane natraga tangang binangbo koksa abro nasel thiga no ai loina khamba jane hawjiki da kitang thengba nate aduga khong khakta da sunate he amusana nangna khalibo wakhanda ai loina khamba jane nang aina hawjiki da giyo
masi phanek sin hekta mamma ista kan ge masi tangami nang gi di phajamandi ko aina noi ani se thungnan ki bane nang adoi tawno angok ton nang natu tangang bi se amuk ta phawe tangang bi se macha yaw da badagi sono chu le rame kale phanek na kale tangang bi gi mataw adada angok ton na tangang bi bu khudang pai dun chingthok lami aduga mani ton ga ningwang ga nasu tangang bi bu phara ga chingthok lami adubu amusana di tangang bina khupak na thaduna phaneng na amukalak paduda asawbuna mai haukhiduna mami tu igum na nganglami amusana ingonda phaneng na kalaba adus magi namthiba amota phaneksina hera mathong maram khangdabi nangumi nupi amanasu phai khangdani dana nangbudi imana bagi nupi orsune aina nang lemna sukta tharoi iya asukmi usitaba hera khangdani dana amusana kanano kari tobu ngami habado khanghange mi usitaba nang lem thang le yange banang ima baba da amusana se yamna sawraga jakre amta tanaraga themo haba thong nei kai jakre da ko amusana ngai khone amukta ya a yokrini made hai angok ton na tu do hojimo mapam na thindu ko natraga mayum gi halaman ko ai wari sharga masa na pi si puhan ki madu talaga ne na tu do ha ki ga to kro tu rel ising sawringe sida bora da yomlaga thada kinaba kari wangang sangang no moi mapa na ngang ni badubo adubo yumgi halamana nganga da wangang lami hai tangang biya yare ngai hak sawra badine yare sangwana gi ka da potharuro aduga ne moi mapa gi adugumba wado ai gi imang nupi da matung manaw amuk khana hairakanu ko angok don nangsu thokro salo imane imang nupi ga wari sanage angok don chango mi nang bo ima masigi nupi se themlaga yagado nupi nate masigi nupi se yamna toba ngamba yamna phattabi nupi ne ima pa bo hoina magi maramda kari mata khangdabagi ne mase machil yamna thibi yamna phattabi nupi ne ai hana luhonglure habase mabu khangazalo magi maramda ne khangdra su yare ma ubada ore khire imauga atta pamjadre aduna ngok don nang yam thuna zalo moigi mapamgi mi kawruso ne nangi natu sina ai gi harau nungai na leijaramba imung sei haujikti hui haudong singna fam imunga cha mana halene nate nangbo masigi nupi asina trabadi nupi amatta phangdrabar haibani ne nasak thiu sunate mi dawna ngauksina dana cha haida ba phataba posai cha thak to sunate aduga sen thoba thabak amasu ipana tawhaliba aduga nangna purei nupi asina hingchabini mana yumsida mawoina lakpadagi nachan nupi ga namaga sei minai oiredana sida hendoktana nachan nupi se kayam thina tawi kayam thina phubi yari da moi mapa ibani amu khanarakani ko ngasi laiminarabadi khana sainaba yawba haibase hauna sani adubu moi mapa gi sidi yeknaba mi da nganga daba wangang sangang ngakta aikhoi mana inamase asuk yamna kan khali se kari gino aikhoi inamana hairi khai tawba hairi khai yaduna kayam kuina leisa habano yare haujikti henmale inamana yum sida tawri se yamna henmale chumi isan nupi na haiba masi pumba imana nausum sahonbadagi thogliba ngaktane adu boi haujikti masigi nupi asiga laiminaba supam pamtre mapurebada makhut handuna phunaba ngamba thaksi khasi yaudaba asuk yamna phataba nupi sibo aina kari pusi supa laimina doino adusu hana nupa amada luhonglurabi mau halapi siga tangang bi ipa pakana khanglaw lawraga adudi kana haiba mamai da khupang na thagine kari haiba ngokto adudi nang mau lawba nupa oiram laba ha as hagi ja nupa wakhal taba amakhak yaujabasi mau lawram laba adusu afabi yum koibi mau oirabadi phaba oh anthong ni kai khrida ko lekai gi mamangda kari no noi na pana sana ngang nari badubo mau nang hana mau oirabo haisibo oidi ye ima
ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯅꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯋꯥꯏꯔꯩꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯅꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ 이미때 이사 아무 하나 우바 방라를 강려바 파우보다 아이나 또 보아클 아무때 칸다나 낭보 가야다 눅시자바 아두가 낭디 얌나 파트비 찐티비 앵원다 남 탁더비 누비 어렵나봐 온통나 똑같자리다고 뭐 오이라수 하나 마타먹 시행나 하이버디 파이드나 아두나니네 모이네 얌 투나 얌 하라우나 카우게이 더우시나 카우게이 더우가 얌 투나 루홍키보다 खरदी यामना अफबी लांजदबी मौशादना इंगना चिकना लेजरंबा इमुंग असिदा ता तौरगा लेसिनरंबा अदुगा हौजिकना लिन खरो ओलगा अइखोइदा ओनसिनदुना चिकपा इशुदुसु माना फटमनदबदगी चाहैदब चिंजा कया तुमिन चासिनबदगी इशुदुगी थवाई यावदना पोलखिबने हाय अंगौतोन नतुसे मपामदा याम थुना थिलो अमुक्ता ngai khomi moi mapa angokton nangna ngangliba haiba singa sibu chumdi chumleko ima tasawna hairabadi chumlamani ye ai hausi kari tawgane kari haigane ai bu isana khangna ipamda han khrasirane yomsida leiba yadubu manre ai nangam taba yade ai yomsida gi sukcha chaloi mau nang su tumina sum leiribadu karigino nang hana na yum palu rubber haibane pahandi ima nasana pana masil thirini ai se amuk hana isa yawa yara royena mana nupi ama amuk thiningdana aingonda pangai da haizalini ai di yum da leisabi asengba oizaraga leizabane haiba angok to nang karimat hairoidra ha angok to na kaya da masil thibi nupi ne asuk namna masil thibi nupi se aigi nupi ni ko baba ai asengba pumbai ke angau to na tangang bi ase karamba sahida hana nupa amada luhonglui nupa du kanano kadai degino kari maming kawi haiba angau ton mamaga mapagada wari lirami angau ton gi asumba sengba wasing da tabada mama mani tondi wanthakirami aduga tangang bisu kari mata pambai leitaduna angau ton ga mapa ko bagada lale haina khoiramduna haijarami adubu ko baga angau ton gana tangang bina phana lale haijarabasu ngakpi batawdana mapamda masana khangna yamna thuna chatkhinaba akanba wa hairami aduga mani tonbuna phamungda pusinduna ningolna ising thaduna laknarami mikup khara leiraga tangangbi magi kada wakhal khanba yaba khanduna leirami ai hausi kaidogane ai ipamda tasingna haladra aduga karigumba imaga ipagana karigi halaino haiba hanglagana aina kari haina pakhum khumgadawriba asengbadi masi pumba aina tawruba langjaruba iral sing adugi mahaini ko adubo asengbadi ai gi ipureba angauton badi thamoi sengna nungsijabani ko hoi ai gi apamba nungsijaba ama phangnaba hotnabada aina ai gi aronba iral pumba losinduna laisabi saraga thangkiba khongthanga dumadi ai soikre ko asoiba aigi khongthangse aigi ima ipa ibung singnadi chumthokna ba yam kannadi haijabani asengba wasing ase nupa mayumda hana khanghallu haina kayarak haikhibani ko matamduda aina anam kanbi phattabi machama oiduna aina ngamduna yumsida lohongduna lakhibani adubu gasidi aigi matam loire tangang bi kaplaba matongda amuk mapidu taithokduna wakhal amuk tawi ai hojik yum asida leibasu yararoidaba ipahamda amuk hanjilabasu ipaga imagana harau changhallaroidaba adude ai hojik kaidawne ipurebana su nuksibidraba ipamgi ima ipana su loksin biroidaba adu oirabadi ai khakta waba yaroi ai khakta mangbasu yaroi hu bizaraga ipurebasi hatoklamgi khangani ai gi oiba phanglaroidaba nuksiba ipurebadi atai kanagi so heloi mamagi mapagi machan nupigi su
अतै नुपी अमत्तगिसु सुकोय ओहेलोय अदुदि ए हौजि कैदौगने इमागी मनाक्ता हाना अमुक्ता चंगलुगे तंगांगबी मनितोनगी कादा मपी तैथोक्तुना चंगले तंगांगबी उबदा वखल खरा तारकलबा मनितोनदो फुखौगली अदुगा कबले अदुबु तंगांगबी हेक उबदा अंगौतोनगा निंगोलगा कोबगदी यामना सावरमी अंगौतोना नंग करिगी सिजंगैनो अꯩना नंगोंदा करि हागे चख्रो याम थुना नंग अꯩगी यमसिदगी चख्रो यमसिदा मिकुप अमक फावबा लेबा याराय चलो चंगलकरो चलो नसतु सुकिंग येंनिंद्रे नंग उबदा इमासे अमु वांथख्रनी अꯩगी वासे हाना अमुक्तदी ताबियो कैदौबगे मौ हौजिक्ति नंगी नतातो तौरनु यारे फजना हायिंगे सिदने नंग याम थुना नपामदा अमु हनख्रोगो अदुगने मथंगददी युम पानिंगलबसु असेंगबा अचुंबा हाना हायगा नयुमदु पालुको चलो चलो अꯩगी युम असिददी नंगी मतम लोयेगो हौजिक्ति इचा नुपासी अफबा थमोय सेंगबा नुपी अमा थीरगने चावना लुहोंगे अदुगने इशु मसक फजबा मंगा तरुक मुक्ता पोखनगे नंगदी यारे चलो चलो ममख्रबदी नंगुम मी फतबा अमुक थेंगननी कोबगी वादु ताबदा तंगांगबी यामना हेना सावरमी अदुबु असावबा अदुदि लोसिंदुना तुसोलबी अमा सादुना ममाय लुक्थना तुमिना लेरमी नंग चखिरोइद्रो हे तंगांगबी अइना फजना हाइरिंगै लैकाय वावा लाउट्रिंगै सिदने नंग तुमिना नपामदु हनको नत्रबदिने लैकाय ममांगदा लुसमदु इंदुना तांगने अदुगा अइना ngasi si yongna सावरिबसे नंगी लोसिंदुना थमलंबा हाना नवा नाइरुबदुगी नते अइना सावरिबसे नंगना अइगी इमादा इपादा इचन्नुपीदा तौखिबा नरालसिंदुगिने इनमा नंगसे अखोइना यामना नुंसिजबनिको हेक पोक्सबा मचा अइवंदगिसु अइगी इमाना इनमा नंगबुना हेना लोना तौजबने अदुगा नंगदी यामना फत्तबी नुपी होइरगा लेरमे यारे नोइसु खरा nganglabadi to adubune mau nangne aigi mau oina amuk hana loksin badi ngamlaroi ko aina nangbu aina hek poksaba isada isagumna kayada luna nungsina tawzaruba aduga nangdi aigi isam samjaba isa sida kayada haina namthak tawduna leiramliba aduna ne nang nayumda hanjakro nathanta hanba talagana इमाने नापामगी हल्लमन सिंह कौगे को यारे यारे नंगी पुगदब पोसै सिंदु लोसिनजरुरो अदुगने नंगना अमुक हना नयुम पानब तारबदी टेक्ता कायदना नमिता नसा उबा ngamba ओइजौको अदुगने आइगी इसा अंगौतोनसु मथमोय सेंगबी मावा मपुरेब निंगदबी मामा मापा मसन नुपीबु नुंगसीना लोइनगदबी नुपी अमा थीरगा लुहोंग थोकपीरगे मसक थीरबसु सोइनाइबी ओइरबसुने करीसु कायदे थमोय सेंगबी मसिल थीदबी नुपी ओइरगा लोइरे अइना ngakliदी नोइगी हलसिंगदुनिने अइगी सेंगजाख्रब इसा सिदा मौ हलकपी मीगी मयुमदा चनगदुना ताथोरगलबी मचा नुपी असिबु हेक्ता तात तरुगा पिसिलई हाबनिदा अदुबु फै खंगनिदरा इचागी अमुक लुहोंगबददिने नोइगी हलसिंगदा बाटोन तरुके है अंगौतोन नबी थीबीगे हाइबो वाहाइदो हेक ताबो खुदिंगी तंगांगबी खंगसाव खंगसाव हेक सावरमी अदुना अंगौतोन सी मागी ओइबा फंगद्रबदी अतै कना अमतगिसु ओहेलरोय हाइना अमुकसु खलमी अदुना तंगांगबीना मसागी मराल मसाना याजदुना ngasiगी नमित असिमदी युमसिदा लेजखिगे हायेंग नोंग हेक nganbaga masana khangna yumda hanjakragi haina tangangbina angautonga manitonga kobaga da haijarami tangangbina haimanba aduna manitona nungaitraduna ayaba supirami namidang wairamgi matamni ngasidi angautonsu pendaba asawba kayana tainafam khangdraduna mamanaba singa punduna yutab taba makai thaksilaga yumda halaktuna magi phamungda tumina tungki aduga kobasu khulgi ahan khara ganja tap taba makai thaktuna ngauraga mangduna magi kada leirami
aduga Maniton di ningona mangolda phi sabado sangduna leirami. Ibema nangi phi do kayam kuina sakhini ima di imungi wairam singsi hana lotion haning kreda. Hoi ima ai horel chak tolaga oina phi se sarage ado ima kari hinjang thonggane kari mata leiramoy ima sunga sidi kaithil da satre areba ma hek thongsiloda ado ima di ne chaka amata saning de ko ima gi chaka hapunu chaki di aisu saning de ima da sauga pabaga moy ani dangi thongbirage nanamadi khangdi ima hangbu sutali hango hayeng dagi di maga ikhoiga amuk khana sak samina roidabani hango ima ne imong wairam lotion birak lagi nang ne irumai thajaraga lai thamai thana badawro nang ta saudu sunga sidi mathoi yamna nungaira maroi adunani mapun sida amuk ta yu thaksa driba isa se ngasidi chatpa ngamdaba makhai yu thaksilaga lai na pa su ganja kayam thaksilaklabano khangde phamong da makudong na ne unglaga lehawi masi pumba se masigi phattabi mausina ohen bangak tani ko Maniton kap ngang na imong wairam lotion ba changki ningol su iru mai thaza ba changkri ningol na iru mai thaza duna lai thomai than ba loiraga chaksang da chak thong ba sanglakpada tangang bi iru mai thaza duna chaksang da chak thong na ba mai hogatuna chapu thangatuna leirami tangang bi na mapukning nungsina ningol ngasigi namidangi chak simadi ai thong lagi nang phi sajaruro hayeng dagidi yom sida aina phana chak thongning labasu thongba amuk hana phanglaroi ningol nang ei buwaro ganu ko aina dangonda yamna lankre ningol ingangakna manamada munna yengi aduga manamagi matawdo amuk sunungai ramde aduna hoi ina ma hairam laga ningol saksangdagi thoki kai dawre bema nang amuk thokla dia ima ina mana chak thonghawre ha nana mana chak thonghawre haiba hoi ima ina mada kapasu male aduga ingonda lale haina so hairi khangde ima ina magi matawse amuk su yam nungaite aseng badi ima ina mase sumaina hanadi taramdabani ko yamna pharami ko ima nana mana nangonda lale hairi haiba manabu amuk hana phattaba tawjaroi imung sida wakhal tana mathamoi sengna ingna tamna leizarage hairabadi imana karigi magi maral ngakpiroi adudi hayeng moigi halaman kauraga ne ima phasana wari sanaraga yengi babaga tasauga nabu yarakadrane ima yara abadi phani ina magi hauziki matawda aidi yam nungsi ima adudi ima su khangde adubuna pana yaraktrabasu nang tasaudi imana haibada soidana yarakani adui mathakta nang tasauna nana mase yamna nungsijabani adubu khangdreda nang nana mase ta tawribra haibasu adudine nang phi saruro imane nang napaga nang tasawgado wari saba yabra amukta yengluge hoi ima somdana tangangbi angauton ka kainarani amuk hana magi oiba phanglaroi napi atopa amaga luhongduna migi oheurani haina asum khanjilaga tangangbi sauba khambanba sum hela ami aduna tangangbi chak thongna makoktu khoro amuksu kholi amuksu isau langi amuksu kapi aduga amuksu wakhal tawduna leirami angauton de eigina tana kana amatagi oiba yate adubu aina tawjaruba iral singduna di angauton se amuk khana aigi oiba phanglaroi ko adudi aigi oiba su phanglaroi da oirabadi mi kana amatagi su soi oheloi adudi pai khangani aina ngasai dagi khaliba simak ai tawrage chak da hu hapchinduna aigi angauton se mabuk tanna pijaram laga aisu sibra sangbra namidang asida kadai da masakrage adudi ai chak silaga thidok lage tangang bina chak loisinduna magi chak pukham singdo phajana semladuna kubla ga thambirami aduga tangang bina chak sana ba kauba changbada makhong soktuna lale haina kaplaga su hairami tangang bigi matawdu uraga Maniton su ningol su kobasu thawai yamna amuk nungai taba phaurami
aduna tangangbigi matau aduda kobaga manitonga ningolga do saksangda sak saba su sanglami manitona mau nangdi sakhiroidra chagadaba oirabadi punna sarasidana hoine hayengdagidi chaminaba phanglaroine lawla mikup ama chak chaminaba sifawbadi asawba nungaitaba pendaba kayado kokthoknaraga harau harau saksi chaminasi Baba ima hoi sabiro aidi mana haugatlaga punna saminarage hayengdagidi maga iga amuk hana sak saminaba phanglaroi ningol charo ngasidi hauba hautaba khandana harauna chauko ado ima nasana babu haujiksu wakhal ta haujibra yunga horibra nga haudrabani wari shanaba yarabani yu thakpadi haidana tab taba makai thaksilaga loina mu otho nati handokredana yare he chak saramdai sida adadi ima magi jakse kada pusinjarage ko hoi pusilo khangdeda thawai se amuksu nungaite amuksu saungningi ado moi mapa hayeng moi halaman singdo kauraga wari phasana sana hoksiko imau nu pinabu amuk khana fataba tawjaroi hairabadine kobana marak thatuna ngai khomama nangi wado hojikti kari su kanaroi masai isa nupagi marai bakini khantoklagane mausi mapamda halnkrasi aduga walo sinaraga isa nupasi nupi thianduna isu gado amukta pamlaga sanage ko natrabadine isa nupasu mathanta isu amata phangda aduna hayeng aikhogi sadanauda loina mutkiba tare aduna nangi pethabi wado aingoda amukhana hairkanu ngasi si phibam oirakli basisu nang aina ohenbra nate maumana langje khiba marana polum pharakpaduna oirakli bani masina mana tawbana mana phangjaba haibaduni kobagi wadana mani tonga ningolga da wa makhata khidre somdana tangang bina angautongi hu habluwa chak hinjangdu puduna angautongi kada tumina changlei aduga tangangbi angautongi ningba kairaga pendraba mataudu uraga mathwai so amuk nungairamde aigi asuk nungsi jakraba aigi thawai oiba mahagasibu hu yauraba chak hinjang asibu pizaraga hatlaga trane hatlagana aigi ningba thungdauriba hatragana aigi nungsibase migi oikhragadauba aigi mangda aigi nungsibabu migi oiduna nugaina lekhiba haibase ayengba ngamloi adudi ai ma hataba yate angau to na tangang bina chak puraga sangapadu ubada ai sakjaroi aduga nang karige gi nakta changaino nang kari ma dai kaiba khangdabra ha chalo chak tu puraga yam thuna kasidagi thoko tangang bi mapi ira chena ai lankre ai gi nga pi pham thoktraba iral singdugi matik chaba chairak to ai phangsaki adubu ngasigi ai gi aroiba mikupsida ai na nungsina nangi da mapurak liba chak seruk simadi harau sabiyuba madubu imit pena yengzeraga ai yamase thadoktuna harau zatkraki aduga amukhana nangi punsida su yelaroi angau ton su mapi mara chena tangang bida warauna yengladuna nangbu aibu hojisu nushiriba haisa phare kadai nangai gi aroiba mikupsimadi nangi sakse ai harau sabirake aduga nang aigi inaktagi punsi isupagi wena chatkro amukhana su halano kadai sakto angau ton tangang bigi khutna pairiba sakto tap launa lawi aduga sakto hinjang haisinduna chana ba haiduna totpa horakpada tangang bina hoi ai amukhana nangi punsida halaklaroi aduga nangsu aigi wakhal amukhana khandaba oiduna yamna phaba thamoi sengba nangbu yamna nungsijaba nupi ama thiduna
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯧꯇꯣꯟꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯧꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯄꯤꯅ ꯇꯣꯠꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯉꯥꯡꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯇꯣꯟꯅ ꯍꯨꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯏꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ 이쿠치나 싹시 일러기고 땅아베. angauto na tangang aroy po oy na huyar ba chak hinjang du totuna nungsi na inbirami. Angauto na sak inbiba aduda tangang bi haraw na so jinbal da mamonok na mamita na mapi sinthana haw na sarami. Aduga huyar ba chak hinjang du angauto da maru amata so pijaram dana tangang bi aroy ba wahay oy na. Nang na ibo, tamoy seeng na nungsiki ba oy rabadi. Tasaw, nang ipapa bagi kalaga napitiyo ko. Ano ka karigumba ay iral sing dogi. Nang na ibo, tamoy seeng na sawki ba waro ba oy rabadi. Nanggi nungsiba na jama ya mama pangba oyugo ay di lagi hadak mapok si magi nagoda amok hanayita na ba. Wahay si hay ba hek loy baga tangang bi khanghaw dana I mayam ama orak lami. Aduga angauton gi matambagda bom law na turaga angauton gi khuchado kanna pairam laga khangtha thadokirami. Maduna tangang bigi aroiba taibangpa thadoklamdai gi mikup haibadu oirami. Tangang bigi mataw adada angauton mana ngasaidagi illiba chakto hu yaruba chakni haibasu khanglaklami. Adubu karidi pambai lei angauton tangang bibu konduna hauna kapanatana. Angauton na kapadu tabada mamaga mapaga machanapiga do saksangdagi yam pakhatna sensilaktuna tangang bina oiramniba matawdu yengduna tawpham khangdana leirami. Asumna tangang bina thawai thakraba matung mapamlonggi misingnasu angauton amadi magi imung manunggi puksel khangbanina masanapina sikhibagi maramda karisu hairamde. Aduna mayam sangduna tangang bigi mathaw mangamsu pangthokpirami. Adubu tha kharadi hokre luribadi tangang bina siramdai mikupta angautonda hairamba maning mamang thatpa nungsiba wahay khara aduni. Wahay khara aduna angauton pamda magi wasak sing adu thugaiduna angauton mama mapana pamba nupi amaga luhongduna mamita masa amuk uba phangjaduna nungaina leikhirami. Adubu angautona phana nungairabasu tangang bigi khambal chawba magi da oiningba nungsiba adumadi kawba ngamdana leikhirami.